Nika sané ajrehin titiang, nika mawinan titiang kadi mangkin kadi purun akidik atur-atur samatra, mugi wastu pamargi diksa raris raos pedanda punika terus polih raris mayasa ring jagaté, niasang jagat sapunika. Ratu Aji, para semeton walaka manggala ring Dharma Pudesa Kabupaten Bangli, kadi Ratu Aji Bagus Gedé sané sampun sering ngiring titiang, Ratu Aji Ngurah Semara, Ratu Aji Karang, wasiswasan sampun yening ring, nah, sampun yening kadi ring igel-igelan punika sampun pateh puniki. Lelampahan punika sampun pateh bisa, sampun pepeson menawi mabinayan sapunika. Titiang mawitang lugra malih pisan ring singgih pranda, nénten titiang langgana ring linggih Iratu sareng sami. Kaping siki titiang yukti bangga pisan ring calon diksita puniki, Ida Bagus Made Putra, sareng rabi I Gusti Ayu Krisnawati, sapunika. Inggih, inggih. Inggih. Sampun nyikiang pikayun punika. Jaga ngetut pamargi nyuciang raga, ngetut pamargin-pamargin Ida Betara Betara dumun, jaga nyaluk sesana kawikon sapunika. Inggihan punika dasar kawikon punika yening titiang laja-laja ring lontar-lontar sesana punika irika kawastanin dasa sila. Dasa sila menawi sampun kawikan. Wénten dibi titiang marenung naler, sapunika santukan Ratu Aji Ngurah naler punika mangda titiang rauh naler mangkin punika. Dasar yama niyama punika wantah ring bakti sapunika. Bakti. Yéning nénten raris wénten bakti, napi manten jaga kamargiang punika sinah sampun nénten jaga mawiguna. Nika mawinan mangda nerus setata astiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi, Betara Betari, pamekas Ida Betara lelangit sapuniki. Tunasin Ida pamargi pasuécan, mugi-mugi raris pamargi diksa punika nerus rahayu. Yen sampun madiksa, punika sampun kauningin sareng sami, punika patut pamargiang sané kabaos nyurya séwana. Punika kata séwa, séwana punika martos yening turah ring bahasa Indonesia punika pelayanan sapunika. Melayani sapunika Ida Betara, raris sisia masyarakat banyak punika naler séwa irika. Ngamargiang pamargi, mapitulung, micayang pawara-wara, ngloka pala sraya yadnya punika. Punika naler yening titiang mamanahin punika naler surya séwana. Nah, punika Palungguh Nabe sinah sampun wikan, sapunapi pamargin surya séwana, napiké dados lewat jam 12 pamargiang séwa séwana, utawi durung Sang Hyang Sura durung ja medal sampun nyurya séwana santukan jaga magelis-gelisan, wénten muput riki rika sapunika. Nika naler tunasin Ida Palungguh Nabe, punapi wecanan Ida indik nyurya séwana. Santukan titiang mamanahin, napi wastané yening bahasa Indonesia titiang, agama pokok seorang sadhaka punika adalah surya séwana. Jadi sadurung surya séwana punika kamargiang, durung kalugra jaga lunga mrika mriki, jaga Mapadnya jaga nyicayang pamargi-pamargi punika durung kalugra. Punika termaning sadurung nyurya sawana naler durung rangkat jaga marayunan napi-napi punika. Jadi puasa sapunika. Punika sané panggihin titiang, wénten naler wénten padana sané panggihin titiang menawi karena kesehatan punika. Pang wénten kedék masuk dumun, maupun mrasidayang puja. Punika alasan kesehatan. Menawi toya dumun, napi téh, napi punika menawi alasan kesehatan. Nah, punika wau titiang sampun matur, bakti pinaka dasar pamargi, yadnya lan nyujur kelepasan. Nah, ngagengan bakti puniki sampun méwah pisan, sampun napi antuk mlajahin bakti punika. Ini mlajahin matematika, ilmu alam ring kampus, ring sekolah, menawi gampang. Wénten mlajahin mangda ngagengan bakti punika, napi cara punika? Mangda tebel, mangda ageng bakti ring Ida Betara, sampun. Mangkin sampun bakti, malu ngagengan santukan yang sampun bakti punika jalan terbuka, sapunika sané panggihin titiang. Raris pinaka dasar sesana punika wau sampun titiang unggah dasa sila. Puniki pengetahuan umum ring sekolah-sekolah sampun, sesana welaka naler dasa sila, sesana sang sadaka utawi sang wiku naler dasa sila. Wénten sang sadaka punika sinah sampun ngincepang pisan punika indik dasa sila punika. Dasa sila punika panca yama sareng